Mari toto kita. Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man bandu, i bas kami nggeluh, lanai teh kami kai erbahanca gulut ukur kami, la lit kemalemen ate. Tapi Kam, Tuhan, Tuhan si melias man umatNdu, ikatakenNdu, dosa-dosa kami me si erbahanca keri gegeh kami, la malem ate kami. E maka i ja iakuken kami dosa-dosa kami man bandu, i je me reh kemalemen ate. Sampati kami alu KesahNdu si Badia, ula kami lit si cebuni i bas dosa-dosa kami, tapi banci kami bertobat reh ku Tuhan Yesus, si enggo mate erkiteken dosa kami. Ia la erdosa, gancihken kami, gelah dung utang dosa kami. Selamatkenlah tiap kami, o Tuhan. Tuhan Yesus, tole ibegi kami ate kami kataNdu, malekatNdu engkawali kami janah Kesah Si Badia si pegeluh Kristus bas si mate nari, e lah nalangi mata kiniteken kami paksa enda. Pasu-pasu kami, hambaNdu, suruh-suruhenNdu, si la metunggung demi ia alu firmanNdu, kataNdu, cidahken kemulianNdu i tengah-tengah kami arah ia. Kuasai ia. Baba ku kayu persilangNdu, bungkus alu darehNdu si badia, janah ras Kamlah i datas kayu persilang e nari turikenna kataNdu man kami. Pasu-pasu paksa enda. Bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Ya, mejuah-juah man banta. Mejuah-juah. Kam pernah nungkun ma? Kai kam pernah nungkun-nungkun ukurndu? Ya, tentu mbue kita nungkun-nungkun. Kai nge ndaban mengkau, ja nge ndaban sen, ma bage? La pernah lit penungkunenndu bage. Tapi tehndu kang kai penungkunen si pentingna bas nggeluh enda? Kai si pentingna penungkunen bas nggeluh enda? Nah, ukurkenndu ya, ntah kubuat be lapis, nah, ya, dulu aku skripsi muda. Enggo dat jawabna, kai penungkunen si pentingna bas nggeluh enda? Enggo nge dosangku isasapken. Nggeluh ndai sendiri. Engkai maka aku nggeluh? Enda me penungkunen si pentingna si turah bas pusuh manusia. Penungkunen si pentingna i bas manusia, manusia nungkun kerna manusia. Si man sungkunenna kerna manusia, inganna nungkun manusia ka. Manusia nungkun kerna manusia, si sungkunna manusia. Tapi enda la lit jabapna. Engkai? Erkiteken manusia la lit bas dirina nari. Manusia lit ban itepa. E maka penungkunen manusia kerna dirina musti nungkun ia man si nepa. Janah si nepa sendiri njabapsa, e me arah pustaka. Adi la lit Penungkunen enda la lit ertina geluh manusia. Manusia bali ras si debanna. E makana erti nggeluh enda perumusen si puluhen tahun irumusken Ravi Zacharias. Empat si pentingna penungkunen kerna diri manusia. Si pemena, i ja nari aku, nungkun kam man dirindu, i ja nari kita nak nindu man dirindu, sada dua ya. I ja nari kita nak. Oh. Peduaken, engkai maka kita nggeluh, kai ertina geluhta, sada dua ya. Engkai maka kita nggeluh, kai ertina geluhta? Tahndu kam. Nengah bonga saja, terusken peteluken. Si peteluken, apai kin si mehuli i bas nggeluh enda? Sada dua ya. Apai kin si mehuli i bas nggeluh enda? Enda kai sebabna kita nggeluh i tengah-tengah si jahat ras si mehuli? Apai si mehuli? Peempatken penungkunen kerna ise manusia. Ma labo lalap kita doni enda nak nindu ka man bandu, sada dua ya. Ma labo kita lalap doni enda nak. Maksudndu uga nindu ka bandu. Maksudndu uga. Kam jawabsa. Tahndu jawabna. Mate me kita nak ningen, sada dua ya. Mate me kita nak. Bagenda ningen. Mate me kita nak ningen, sada dua ya. Mate me kita nak. Ku ja kari kita? Sungkun ka, sada dua ya. Ku ja kari kita? Ku ja dage ya? I ja nari aku, kai erti nggeluhku, apai si mehuli, adi mate aku ku ja? Enda me kerna manusia, adi la tangkas enda, kita bali ras perik kabang ku ja, kabang ku je, metua mate, sia-sia geluhta. Enda empatna la mungkin ijabap manusia bas dirina, uga pe ganjangna sekolah, uga pe tutusna manusia bas agama, adi la reh bas Dibata nari, la lit jabapna. E maka lit pustaka. Pustaka ertina wahyu, wahyu Dibata. Wahyu ertina si terbuni ipetangkas. E maka i ja nari kita terbuni e? Adi la petangkas Dibata la sieteh. Adina la petangkas Dibata erti geluhta pe la sieteh. Adi la petangkas Dibata, apai si mehuli pe la sieteh. Adi la ipetangkas Dibata, ku ja kita kenca mate pe la sieteh. E maka penungkunen manusia bas geluhna si paling penting kerna kegeluhenna sendiri. Kai kin aku enda? Ise aku enda? Penungkunen enda isungkun pemasmur Daud i bas Masmur pasal 8, "Adi kutatap bintang, bage pe lembu perik, ise kin manusia maka iperdiatekenndu ia? Manusia kap ngenca, bage galangna matawari." Tehndu asa galangna matawari, 1,3 juta doni enda galangna matawari. Kai kandu matawari idahndu? Asa bola poli. Lang, jauh galangen matawari asa doni. Engkai maka tempa Dibata bage galangna matawari? Tapi guna kita ngenca. Engkai maka lembu, jerapah, kuda, gajah, galang ia, tapi na kita erkuasa? Engkai maka banci kapal terbang waja besi kabang? Ban manusia, ise kin manusia enda? Enggo aku man, enggo lit uisku. Engkai maka na lit denga kidalan bas pusuhku? Ise kin aku enda? maka lalap aku kidarang. I ja nge enda lit kemalemen ate? Kuda, lembu, kucing, manuk la pernah. Ih, langa aku puas. Pernah idahndu manuk cakap ya? Wah, oh, ne. Wah, dia pernah bagi idahndu manuk? Mulut kalau kurpen. Kai maka kita rukur bagenda? Ise kita? Enda me si pemena si oge wari enda, i ja nari kin kita? Mari sibuka pustakata. Sibuka pustakata i bas Kejadin. Adi datndu i bas pustaka nari, ise kin kam? Enda maka banci la sia-sia geluhta. Kam ndai ise erkaca mak ku jenda, ercurmin? Iya, la pecikrina ninta kita la sia. Si la erkaca do pedah ya. Si erkaca angkat tanna. Kerina lah si erkaca ya, John la erkaca. Hampir kaca kerina buat ia, John. Turun ya. Ise kam pang nggeluh 1 tahun la erkaca? 1 minggu pe la kita pang ma. Jadi kaca kebutuhan pokok ma. Nini si la kebutuhan pokok. Kari ka endu, jagung kau tahu. Lit kalak pentingen bana kaca asangken bengkau. Lu bagi Aisyl. Oh, ya, naik gadis bage. La man pang ia, tapi la erkaca, la ia pang darat bage. Engkai maka perlu kami kita erkaca? Hah? Engkai kam erkaca ya? Labo enda mesera jabapna kam kaki. Gelah idahndu ayondu. Ma bage? Gundari kai kacana pertendinndu? Enda pe la ka kam pernah rukur ma. Pustaka ngatakenca si kacaindu pagi-pagi nda labo kam. E kulandu. Pustaka ngatakenca manusia ndai pertendin si ersada ras kula. Tapi pustaka bagasen iturikenna pertendin asangken kula. Adi sakit kulandu, uga pe ku rumah sakit umum e parina. Adi sakit pertendinndu ku ja kam? Kula enda ingan pertendin. E maka nina Tuhan Yesus, manusia labo man arah roti saja. Perlu roti, tapi labo e saja. E maka lit sada si penting bas sejarah kekristenan, gelarna C.S. Lewis. Nina, manusia makhluk rohani si itamaken ku bas kula. Jadi kita erkaca tiap wari kulanta. Dirinta ndai bas pertendin. Kai si ban kacana? Si pemena perlu sieteh i ja nari dirinta. Adi cermin enda itemuken 8000 tahun sope langa Masehi. Lit si ngatakenca 8000, lit si ngatakenca 6000, taruhlah 7000. Itemuken enda i Turki. Kai bana kacana? Batu letusen gunung si igosok, enggo erkilat ia, em jadi kaca. Dungna i bas perkembangan kepentaren manusia, dungna jumpaina me tembaga. Tembaga. E maka bas pustaka, Langa belit kaca je. E bas tembaga nina. Tembaga ntah logam. Dungna itemuken kaca. Janah sebelum temuken kaca, langa temuken batu si igosok, manusia ercermin ku ja? Ku lau. Ku lau. Enda me pentingna sidah dirita. Tapi manusia la sadar ia lit pentingen asa ayona si tiap wari ninna. E me pertendinna. Si nin genduari, i ja nari kita rehna? Sioge i bas Kejadin pasal 1 ayat 26 seh 27. Janah ndur toto si begi kata Dibata enda gelah Kesah Si Badia ibukakenna ise dirindu. Sebab ise dirinta enda me langsung kita pejumpa ras Dibata. Sebab manusia ngenca itepa sue ras gambar Dibata, menam seri ras Dibata, janah manusia ngenca teruhen Dibata. Pustaka ngatakenca manusia ganjangen asa malekat. Pustaka ngatakenca manusia menghakimi malekat. Enda 1 Korintus pasal 6 ayat 3. Janah malekat la pernah ikataken gambar Dibata si sue ras tempas Dibata. Aminna malekat pe lit nge perukurenna, lit emosina, lit sura-surana, tapi la pernah ituriken Pustaka ia gambar Dibata, ia menam seri ras Dibata. Manusia ngenca. E makana kita lit doni enda, lain asangken kerinana. Janah la lit tinepa doni enda adi la lit manusia. Kerina doni enda itepa sada ngenca tujunna, guna manusia. E maka manusia me tinepa Dibata si terakhir. Enggo dung kerinana maka itepa manusia. Erkiteken kerina tinepa ndai guna manusia. Ise dage manusia enda? Uga dage regana nilaina aku i lebe-lebe Dibata? Uga nge Dibata ngenen aku? Bagi Dibata ngenen aku, bage kin aku ngenen aku? I ja kita lanai ngenen dirinta bagi Dibata ngenen dirinta, i je me si hina dirinta. Jadi kita lit labo lit rempet. Kita lit bak itepa Dibata. Uga Dibata nepa kita sekalak kam ngogesa? Kejadin pasal 1 ayat 26 seh 27. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, bali si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si menam seri ras Ia, dilaki ras diberu ijadikenNa. Jadi penungkunen si pemena enda, i ja nari aku, i ja nari asalku, enda me lebe. I ja nari asalku, e me erkiteken itepa Dibata. Charles Darwin e kuakap si mbelinna pake setan guna menyesatken manusia, khususna kalak si menganggap dirina pentar. Charles Darwin me The Original Species si ngatakenca manusia bas kera nari. Kera ja nari? I bas buaya si cubakenna cinder, dungna ergendepna ikurna, dungna jadi kera. Adi sungkun ka ia, buaya i ja nari, e ikan nari. ikan enda, i ja nari e, i bas berudu nari, berudu nari enda berat cakap Ngerona. Berat e ja nari, enda lit sada amuba. Binatang bersel satu. Binatang bersel satu i ja nari. Enda lit tiba-tiba Big Bang. Big Bang jenda lit benturen, tiba-tiba lit kehidupan. Enda kalak si mpelajari biologi sendiri la lit temukenna kegeluhen adi langa lit kegeluhen sebelumna. E maka teori evolusi, kehidupan tidak mungkin ada jikalau tidak ada sumber kehidupan sebelumnya. Kecuali lit si mbere kegeluhen. Kecuali lit si mbere kegeluhen, hancur teori evolusi. Sebab adi lit si mbereken kegeluhen, la banci la e pribadi Dibata. E makana teori evolusi labo ilmiah. Enda perlawanen keberadaan Dibata iban teori. Gelahna ula lit pengakun bas hati nurani manusia lit Dibata. Engkai maka bage ban manusia atena bebas, ia jadi Dibata. Jadi teori evolusi kegeluhen si pemena i ja nari. Peduaken, evolusi enda me berproses. Umpamana ikan nari ku buaya. Ikan mbue itemuken fosilna. Buaya pe bage, kera pe bage, manusia purba pe bage. Tapi langa lit penemuan bas teori evolusi fosil antara ikan ras buaya. Sebelum ikan jadi buaya, nina terjadi jutaan tahun. Enda pe labo lit buktina. Enda iperiksa karbon-karbon. I ja nari enda? Adi buktina masuk pembuktian sue ras jadwal waktu si tentukenna. Amin bage pe kalak Kristen menerima taruhlah. Tapi sebelum ikan ndai beralih jadi buaya, antara ikan ras buaya, ma lit mate. Adina ikan, ikan. Adi buaya, buaya. Antara ikan ras buaya kai gelarna? Iya, ya, makanya. Ibu, ibuaya. La pernah lit itemuken fosil ibuai. Karena menurut kalak si erlajar biologi, ia sendiri nterem ngakuisa teori evolusi, engkai maka la banci manusia kurang dareh tama dareh kera? La kurang dareh bage. Ih, la kap je cape dareh. Dahi min ku penatapen ena je mbue kera bage. Tangkap. Pecires darehna. Tama ku jelma. Engkai maka la derek? Nah, engkai maka kukataken enda? Ban anakta sekolah, adi kam lang pe lo dalih bage. Ban anakta sekolah, tek kari ia. E maka teori evolusi dongeng si iteki kalak si pentar akapna ia. E maka kalak si ngakui teori evolusi, ise ninindu, adi terus sungkun, dungna jabakna niniku, si kera bage. Si tuhuna manusia bagi kera pe enggo mo hina e. Tapi manusia si pentar akapna bana, akuina nini bulangna kera. Jadi manusia ndai labo hasil evolusi. Labo teori Big Bang. Big Bang nina lit sada dentumen erbahanca lit kegeluhen si ratur. La pernah lit sada dentumen kecelakaan ratur. Cuba mulih kari kam buat pingganndu, buat ka, kunindu lanai ma, batu penggilingen, pejumpa bagi. Pecah kari, jadi kai, lit je rempet, reh je. Bagenda nina, belanga serbut. Jadi teori Big Bang sendiri la lit dasarna. Hasil bentumen tabraken reh si mehuli. Bage raturna. E makana Dibata ratur. Nepa doni pe ratur. La lit kelar aturen Dibata. Jadi uga Dibata nepa kita, ndai enggo sioge, i bas Kejadin pasal 1 ayat 26 nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta." Enggo siakui kita lit ban ijadiken Dibata. Uga Dibata njadiken kita? Si pemena Dibata arih-arih. La lit tinepa si deban Dibata runggu arih-arih. Adina nukur sambal terasi kam arih-arih kam? Adi nukur mobil arih-arih kam ras ndeharandu rumah, adina kalak Manado, Manado, labo Manado, maaf. Adi kalak Manado ya, arih kita, kujah, mekin, bagenda nina. Istri kita tidak ikut, nina, ue. Istri kita, nina. Ue. Jadi, kubelasken ateku bage, tapi labo bage. Si kumaksud, adi kam nukur barang si meherga, motor umpamana, tukurkenndu kam rempet bage, tukurndu bage. Daratndu tukuah nari, umpamana, lampu nari susah nge siakap. Seh rumah. Reh ka nina ibu ka rumah, kuga tukurndu enda? Lit kanda je, kutukurken kanda, nindu bage. Ma lain si ban nukur sambal terasi ras nukur motor. Ma lain. Sada arih-arih rukur kita me bage. Engkai maka bage? E masalah nilai. Jadi manusia ndai itepa Dibata, runggu ia lebe. Janah runggu enda ertina lit si penting. Kalak Karo pejabuken anak runggu. Engkai makana kita runggu ban penting? Nina ndai ayat 26, nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta," arih-arih Dibata. Enda Bapa ras Tuhan Yesus ras Kesah Si Badia, si menam seri ras kita menam seri. Ula hinandu bandu, ula kam gantung diri, ula munuh bana, ula inem tuak, rondak lo pedah, tuak pe ula inem. Engkai, kam menam ras Dibata, seri. Ula hina dirindu. Gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, bagi si galang, bali si galang ras si kitik. E maka ijadiken Dibata manusia si menam seri ras Ia, ise? Dilaki ras diberu. Oh, emansipasi wanita. La perlu emansipasi wanita, enggo njadiken Dibata seri, sederajat, senilai, semulia. La lit bedana. E makana lit kebudayaan-kebudayaan si enggo menyeleweng bas Alkitab nari, enggo regan anak dilaki, anak diberu. La lit bage. Kerina enda tinepa Dibata si segambar ras Dibata. Jadi si pemena, janari kita tinepa Dibata. Uga Dibata nepa kita, runggu lebe Dibata. Runggu Dibata nepa kita, nak, nindu man bandu, sada dua, ya. Runggu Dibata nepa kita, nak. Engkai makana banci kita ngerana ras dirinta manusia ngenca? Ban manusia lit pertendinna, lit hati nurani. Peduaken Dibata njadiken manusia selain runggu, Dibata enda jadiken manusia nusur ia surga nari. Ula akapndu Yesus reh ku doni nca ia nusur, nepa kam ras aku pe nusur ia. Labo Adam ngenca. Adam itepa Dibata i ja nari? Abu taneh. Nusur Dibata ibentukna lebe. Sioge Kejadin pasal 2 ayat 7. Sekalak kaka ngogesa. Enda catatndu ia janari kap Dibata nepasa. Uga Dibata nepa kam, runggu Dibata nepa aku. Uga Dibata nepa aku, Kejadin 2 ayat 7. Masih dilaki kaya. Ngogesa. Mari kita jadi laki, ma. Ibuat Tuhan Dibata sipit abu taneh, ijadikenNa jelma. IembuskenNa seh kegeluhen ku bas idungna, mulai nggeluh jelma ndai. Iya. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma. IembuskenNa kesah kegeluhen ku bas idungna, e maka mulai nggeluh jelma ndai. Manusia i bas abu taneh nari. La bas emas nari, i bas abu taneh nari. Gelah sadar kam, kerina tinepa Dibata si paling hina taneh. Taneh. Tapi i je nari kita jadiken Dibata. Tapi radu ras e, iembuskenNa kesah kegeluhen, enda me si segambar si menam seri ras Dibata, enda pertendin. I bas Johanes pasal 4 ayat 24, Dibata enda tendi kap kesah. Tendi kesah seri. Jiwa tendi kesah seri. Enda masuk ka aku pendapat. Lit si ngatakenca manusia ndai kula bas abu taneh nari, lit jiwana, lit rohna tendi. Tapi si idah asum Dibata nepa manusia, dua unsur ngenca. Kulana bas abu taneh nari, embuskenNa kesah kegeluhen. Enda me tendi jiwa. La lit waktuta, tapi bas Alkitab, Perjanjin Lama, Perjanjin Baru, tendi jiwa usur ganti-ganti pake Dibata. Mon-mon ngataken tendi roh, gelarna katakenna jiwa. Ngataken jiwa, katakenna roh. Jadi tendi ntah roh ras jiwa seri. Engkai makana kukataken enda? Sebab lit ka kari kam si rukur. Alokenndu ka manusia telu bagin lang. Memang lit bas Pustaka dua ayat ngenca. E me 1 Tesalonika pasal 5, lit je tubuh, roh, dan jiwa. Bage ka pe Heber pasal 4 ayat 12, firman Tuhan lebih tajam dari pedang bermata dua manapun. Dia dapat memisahkan roh dan jiwa. Si dua enda ngenca. Tapi enda menyataken uga bagesna kata Dibata ndai. Bage pe bas 1 Tesalonika pasal 5 enda penutup menyataken uga kesempurnaan Tuhan masu-masu geluhta nemani kita. Tapi puluhen ayat bas Pustaka peserina roh ras jiwa. Jadi, kai kin jenda manusia ndai menam seri ras Dibata bas pertendin ndai? Pertendin enda merbahanca kita rukur, ersura-sura lit emosita. Emosi enda perasaan. Perasaan banci senang, meriah, bage siang ayota. Perasaan banci ka gerdem bage. Manusia banci terharu. Manusia banci sedak akapna. Kam la pernah sedak akapndu? Pernah. Tapi nai me bage, jarang me. Jawab nanda, "Rusur ke bage." Nak tak kaban sitik. Mamak John enda reh nina, "Adi idahna kalak murah, tangis ia murah terharu, enda asli beru Ginting." Beru Tigan gia la kin murah tangis ia? Hah? Bagi ka. Bagi ka nge. Beru Biring ta labo, Sinti? Uwe. Lit emosi ma. Tapi lit ka ngidahndu kalak enggo mate. Alu denga atena, tangis denga ia. La. Engkai lanai lit pertendinna? Enda banci akapndu biasa-biasa. Kerna dirindu e. Bas dirindu lit telu perukuren. Kalak Karo la ka jenda perukuren. Tentu jawabanna perukuren. Jenda, oke. Lang jenda nge. Tapi jenda, rukurlah kam nak nina bage. Lang jenda nge. Peduaken lit sura-sura. Kam lit sura-surandu? Adi la lit sura-sura, man pulang. Kai kan pulang? Mate pulang. Ela jelma adi la lit sura-sura. E maka Buddha Hindu labo masuk akal. Ia ajarenna gelah ula gulut, matikan keinginan. Erkai nari kita nggeluh la lit keinginan. Pangganglah, lama-lama, kai, pagi-pagi lah. Kai lah. Boy. Musti lit sura-sura, musti ka lit perasaan. Enda me bas embusken Dibata pertendin ndai. Jadi, kula ras pertendin enda me manusia dilaki ras diberu. Kam tehndu kam dilaki si dilaki? Teh ma? Tehndu kam diberu si diberu? Enggo ka me kal tehndu nindu. Thailand nina dosenku, ku jah ia sange. Empat jenis kelamin. Enggo kai saja ningku. Dilaki diberu, lit homo ntah lesbian, sada nari nina lady boys. Enggo ka lady boys ningku, wah, enda marah Zoom seminggu si lewat. Maaf nina, setengah diberu. Oke. Maaf ya, pake BH ia. Coba ke seluar ka. Enda ban dosa. Tapi Amerika nina ka lanai empat ngenca jenis kelamin. Oh. Adi begiken kerina usulan rakyat nina seh 60. Tah kai nge dia betul. Tapi tempat dilaki, dua ngenca ma, dilaki, diberu. Dilaki diberu enda arah atehndu. Sidah bas kulana ma. Tapi manusia ma labo kula enda ngenca lit pertendin. E maka Dibata, adi kulana enda tepana dilaki, pertendinna pe berekenna dilaki. Pertendin enda me si Lipat bawan. La pedah ajari dilaki erdalan bagi dilaki, dah kan beda mungkin. Tapi adi dilaki, mana? Enda enggo sangkalna jiwana si tepa Dibata dilaki banna bagi dilaki. Jadi kam ja nari tinepa Dibata. Kam uga Dibata nepasa, runggu Dibata. Selanjutna uga Dibata nepa kita lit kula, lit pertendin. Janah pertendin enda sue ras kula. Uga ka sue ras kula nindu. Bagi si kukataken enda, lit kulana dilaki, pertendinna atena bagi diberu. Ercelak bage. Tanah merah-merah i pipi, tapi kumis me turah kam. Jerawat. Icukur melalat bage. Labo terlawan si ban Dibata. Oh. Kam diberu dilaki. Ma lanai kam sangsi. Jadi, kita diberu dilaki ban Dibata kulanta, dilaki si dilaki berena pertendin. Adi bage, uga Dibata mbere pertendinta? Man labo teku kuturiken enda. Tapi lit ka kalak si rukur. Adi Dibata nepa Adam, ibuatna abu taneh, ibentukna alu tanna, iembuskenna pertendin nggeluh Adam. Kam ras aku, uga ka Dibata nepa kam? Uga ka Dibata mereken pertendin man bandu ras man bangku? Dibata seri. Tetap ibentukna kita. Adi ndube bahan dasarna abu, gundari pe tetap abu. Si ibuat Dibata bas orang tuanta si dilaki ras si diberu. Nandangi pandemi akhir tahun 2019, minta izin aku man kepala sekolah, inganku melayani SMA GBKP, bage pe SMA Berastagi, man guru agamana, bage pe man guru BP Masehi. Minta izin aku. Kai maka aku minta izin? Reningku bagenda. Aku kuidah masalah anak-anakta gundari, masalah pergaulan. Misalna, si maksudkenndu kuapakna bangku. Uga adi khotbah aku, khotbah pernikahan. Enda Masehi Berastagi, kelas sada SD pe enggo ikut. Meriah kal mis ukur guru BP. Payo, Pak, nina. Kami la beluh ngatakenca. Cocok kin bandu enda, sebab nanggung pernikahan kerina ninna bas handphone nina. Cerita kam dah kam lanai asing man bana nina. Enggo melaun sepeda nina. Bage kam ateku. E makana empat kali berturut-turut aku temana pernikahan man anak SD. Ras paling menarik anak sekolah tema khotbah kepeken, pernikahan. Ula ula kita ngantuk sama cerita. Lit kalak pindah ku Jakarta, sah ia erdahin, sah ia tading, tubuh anakna, mesekolah ia Jakarta ri. Anakna enda masuk sekolah, ngerana-ngerana ras anak-anak si deban. Sana mulih ia ku rumah. Sungkunna nandena bapana. "Aku dari mana, Mak?" nina. Makna pe la katena ngatakenca. "Ah," nina, "apa, Mak?" Anak kita bertanya, dia dari mana? Oh, nina bapana. Kamu dulu tidak ada. Kamu dulu belum ada. Papa sama mama menikah. Lalu kamu ada di perut mama. Jadi, sebelum kamu lahir keluar, kamu di perut mama. Iya, Pa, tapi aku dari mana? Nah, benari nina papana ndai ngatakenca. Kemana, Ma, nina ka? Ndeharana pe lanai tehna ngataken. Cepat, Pa, aku mau pergi sekolah. Kukasih tahu kawanku karena kemarin kami cerita. Kawanku itu katanya dia dari Medan, dari Bandung. Kam nde belo tabang kan, bagenda, kai pe lo je ukurndu. Enda miscommunication. Bagenda kam megiken kata Dibata tiap wari Minggu. Kai jawabken? Maka tawa gigi mah. Kalak khusus Siantar ya dengar. Makana khotbah aku man anak-anak. Uga ia maka lit. Ras kubenai jenda nari seh ku wari pernikahan orang tua. Maka mbue prinsip-prinsip tiap khotbah sada dua kuteguh. Jadi kam ras aku uga Dibata nepasa. Sinin bas Mazmur 139. Enggo idahndu. Kita kuge ayat 13 nari. Ras-raslah kita ngogesa Mazmur 139 ayat 13, sada, dua, ya. Kam si jadiken tengger bagin i bas badanku, ibentukndu aku i bas bertin nandeku. Iya. Kam si njadiken tiap bagin i bas badanku. Ibentuk Kam aku bas bertin nandengku. Seri ras Dibata nepa Adam ibentukna. Jadi, katawari pertendin ibereken. Enda sanga si ndai aku nulis sada makalah. Enda bas bidang studi etika terapan. Uga kin kalak Kristen beretika. Kuban temana aborsi. Erkiteken kuidah dosa si mbelin iban kalak Kristen salah sada aborsi. Enda temanta si Kuta Mbelin, tahun 2009 aborsi ia. akhir tahun 2020 ndai, rempet ia sadar uga belinna dosana. Kepeken e me tiap wari menuduh ia. Lanai kap meriah min. Dalanna aborsi anakna enggo mbelin. Mehuli ka kulana. Situhuna maka banci mehuli kulana, tandana ia langa bo metua. Tapi enda me tradisi-tradisi perukuren si pengaruhi setan, mela nina ia, aborsina. Situhuna aku labo kueteh gelgel nari e pergumulenna, ia pe la pernah nungkun. Sanga ku khotbah ndai memang lit kin penjemba Tuhan, jemaat enda ikuasai sada dosa si enggo nuduh ia. E maka kukataken, wari enda pulahi bandu bas tuduhen setan, kai pe dosandu, dareh Kristus ngasup mersihken dosa. E maka ersaksi ia. Jadi Alkitab la pernah ibedakenna anak bas bertin ras tubuh. Enda Keluaran 21 ayat 22 seh 23, uga munuh nyawa ganti nyawa, keguguren iban kalak tetap nyawa ganti nyawa. E maka ku bas presentasi lit teman nungkun ban enda masalah gerejana. Masalah bas gerejana uga pemakaian kontrasepsi. Ia sebagai hamba Tuhan langa dung bas ia. La kueteh e pergumulen bas gerejana. Kita langa pernah e jadi topikta, tapi bas sada wari harus. E makana nungkun ia, kuakap sekedar nungkun ia. Sungkunna aku ban aku me si pemapar bahan ndai nina, menurutndu katawari manusia nda manusia i bas bertin? Ningku bagenda, la lit jelas momenna kataken Tuhan, piga wari, piga jam, piga menit, piga detik, kenca pembuahen sel telur i bas sperma nari. Tapi la lit pernah ibedaken Dibata si tubuh ras si bas bertin katawari pe lit. E maka, bas Perjanjin Lama, idah Dibata enggo manusia enda me ogenta ndai. Termasuk Keluaran pasal 21 ayat 22 seh 23, bage pe Perjanjin Baru, kenca nusur Kesah Si Badia man Maria, lawes Maria ku rumah Elisabet. Melonjak-lonjak Johanes Peridiken bas bertin Elisabet. Elisabet enggo 6 bulan mehuli kulana, e maka mehuli kula Maria. Situhuna adi perdiatekenndu pustaka, mantap kal introduksina bage, alurna. Elisabet enggo metua, Sakaria pe metua, tapi banci mehuli kulana. Enda sada mujizat. Tapi reh Maria, la lit dilakina, banci mehuli kulana. Waktu reh Maria ku rumah Elisabet, Yesus enggo lit bas bertinna. Mungkin wari si ndai me. Ban riahna ukurna dahina Elisabet ban ia si kade-kade. I je me minter meriah ukur Johanes Peridin bas bertin Elisabet, padahal umurna 6 bulan denga. Enda ngatakenca manusia nda enggo manusia bas bertin. Katawari ia bas bertin nda je enggo manusia. E makana pendidiken labo kenca tubuh. Pendidiken mulai bas bertin nari, adi kumat rusur adondu sanga mehuli kulandu, ngamuk-ngamuk kam stres, kemungkinan anak cacat, kemungkinan anak la core kejiwan. Ngatakenca kai enda manusia sada nari ya. Enda penemuan i Pulau Samosir. Enda lit sada sekolah teologia, pelayanan ia ku Pulau Samosir. Heran ia, anak-anak i Pulau Samosir susah ngelayanisa, latlat. Kata Dibata susah ia mengerti. Bas pelayanan ndai dungna ergumul pemimpinna ndai. Carina alasen. Engkai maka anak-anak enda sulit nginjilisa? Dungna itemuken, mbue orang tua bas bertin denga pe anakna, enggo reh ia ku guru si baso. Ibanna jerango perkawalna besur-besuri. Kepeken kalak Toba pe make jerango juga ya. Jerango ka gelarna. Lit ka acara tujuh bulanan. Enda lenga tulisna secara ilmiah, tapi enggo seminarkenna. E maka adina mbesur-besuri kam, ula atendu mamang adi anakndu ntah kempundu pagi sulit nginjilisa, lit kelainan jiwana, gutul ia. Enda akibat okultisme. Adi mbesur-besuri bandu acara si lit hubungenna ras kiniteken, ula kam pagi sengget, jadi bandit ia kenca galang. Enda dan Pulau Samosir e, enggo seminarkenna, lenga tulisna buku. Anak ndai bas bertin enggo seri nilaina ras si tubuh. E maka, adi lit je andil kuasa si gelap, ula atendu mamang tubuh pagi ia, lit cacat kulana, lit kelainen bas jiwana. Engkai? Ban enggo ia pribadi manusia, enggo igas-gasi setan ndai. Jadi si ula nina Dibata, ula akapndu kam si rugi. Ula persembahken anakndu nina ndai, labo cian ate Dibata ngenen kita. Ence ndai anakta ndai kin. E maka bas bertin enggo seri ras darat. Nilaina lebe-lebe Dibata, enggo mulai ididik. E maka na adi nandena, "Adi duan min kubuat," nina, perhati-hati ia. Tubuh ka pe bagi anakna, "Adi buat min kubuat," nina. Adi nandena stres, anakna pe gampang stres, enggo jelma. Jadi, nina Daud i bas Masmur 139 ndai, ayat 13, "Kam si njadiken tiap bagin i bas badanku, ibentuk Kam aku bas bertin nandeku." Daud sendiri ngaku ia enggo manusia. Bage pe kari Jeremia, "Enggo kupilih kam bas bertin nandendu," nina Dibata. Bage pe pengakun Paulus bas surat Galati, "Aku enggo ipilih Dibata bas bertin nandeku." Ngatakenca kai? Kita enggo manusia. E maka sebelum sibahas terdauhen, enda penting. Alat kontrasepsi enda lanai kubatasi anak-anak, sebab enggo jagon anak-anak asa kam. John SD denga ia enggo tehna pembuahen. Kari akapndu mereha, jagon ia asa kam. Enggo ninna bas internet kai pe. E maka na la banci lang kukataken jenda nari. Musti itehndu cara kerja alat kontrasepsi. Sebab adi enggo jadi pertemuan sperma ras sel telur, enggo jelma. La banci bunuhndu. Enggo jelma. E maka adi pernah kam menggugurken, musti kam minta ampun man Tuhan. E dosa si serius. Sebabna e munuh jelma. Jadi adi lit kelainenna, Tuhan ndai nepasa. Tuhan ndai si erbahanca ia lit. Baik perkosaan, baik perzinahan, la banci aborsi. Sebab e tan Tuhan mbayusa. Adi la ateku bage, enda me resiko si harus tanggungndu. Tapi aborsi enda seri ras munuh kalak si nggeluh. E makana kita harus ngenen manusia uga Tuhan ngenensa. Bage me nilaina kita. Janah la lit, kulihi, la lit ibedaken Dibata nilai sekalak jelma arah sekolahna, arah status sosialna, bayak ntah kalak erpangkat. Seri i adep-adepen Dibata, kalak musil, kalak bambangen, kalak cembang, kalak pentang, kalak la beluh ngerana. E maka bas padan si mbaru, nina Tuhan Yesus, "Kesah Dibata lit i babongku, Aku reh guna mulahi kalak si pentang, kalak si tertaban, gelah ipulahi." E maka Kristus mate man gunandu, uga pe geluhndu kam merga i lebe-lebena. Situhuna mbue nge ateku kuturiken. Tapi sicubakenlah. Asa kai ate Dibata si begi kita. Lit i bas Pengerana, Masmur, adi megombang kita man manusia, megombang kita man si nepa ia. Enda me Amsal 14 ayat 31. Ya. Enda catatndu sada. Kai ateku si kuturiken jenda? Gelah sieteh uga nilaita. Iterusken Masmur 139 ndai ayat 14. Kupuji Kam erkiteken kinirijengenNdu, mejin dingen la iangkai perbahanenNdu. Tendingku nggejapken si enda kerina. Tendi jenda, enda me jiwa ndai, enda me pikiren ndai, enda me perasaan ndai. Ayat 15, sioge bas Masmur 139 ndai. Sioge sada dua, ya. Tupung tulan-tulanku ijadikenndu alu megermet, isusunndu i bas bertin nandeku. Asum bertinna aku i je alu la ise pe metehsa, i je pe idahndu nge aku. Uga nina ayat 15, tupung tulan-tulanku ijadikenndu. Jadi uga Dibata mbentuk Adam bas abu taneh nari, bage me kam ras aku ibayu Dibata i bas bertin nandenta. Adi bahasa Indonesia, ajaib, ajaib yang Engkau buat. Tan Dibata mbayu kita. Ibanna jantungta, ibanna tulanta, ibanna matanta, cupingta, igungta. Ibayuna kita, ijagaina kita. Seh kita tubuh ku doni. Enda me kita. Kita lit ban tepa Dibata, runggu Dibata nepa kita, ijadikenNa kulanta bas abu taneh nari si hina, ibereNa pertendin. Enda ngatakenca kai? Gelahna la kita meganjang rukur, e maka tepana kita bas taneh nari, radu ras si e, la ka si hina dirita ban berena pertendin. Enda gambar Dibata. E maka lit teori-teori i ja nari pertendin. Lit si ngatakenca lit stok i surga. La bage kataken Alkitab. Lit si ngatakenca pertendinta uga nandeta ras bapanta erjabu, lit kulanta bas nandeta bapanta nari, jenari ka tendita. Enda pe la kataken Alkitab. Si kataken Alkitab, kula mulih ku taneh, tendi mulih ku Dibata si mberekenca ndube. E makana tek kita, asum nandeta ras bapanta erjabu, ntah mehuli perjabunna ntah lang, e la sieteh ia metehsa. I je me pertemuan sperma ras sel telur enda reh iembusken Dibata pertendin. E maka la pernah kurang si bas bertin ras si tubuh regahna lebe-lebe Dibata. Enda mungkin mbaru man bandu, tapi man bangku labo. Tapi kupeseh man bandu, gelah sadarindu keadaanndu. Engkai makana kam lit? Adi bage, guna kai aku tepa Dibata? Adi bage dahsyatna muliana. Nina Dibata kenca tepana manusia, bahasa Indonesia paling indah, sungguh amat baik. Enda pasal 1 ayat terakhir. Kenca tepa Dibata manusia sungguh amat baik. Kam ras aku tepa Dibata seh kal ulina. Seh ulina jenda labo maksudku la kam ndabuh ku dosa, lang. Seh ulina jenda bas mata Dibata mehuli kal kita. Seh maka doni enda ijadiken Dibata guna kita, janah kenca ijadikenNa, itatapNa doni enda seh kal ulina. Terdauhen si kukataken teku jenda, enda me regana kam ras aku tepa Dibata. Ban kam menam seri ras Dibata. Kita ngadi jam 12 sicubaken sinin Masmur pasal 8. Masmur pasal 8. Nina bagenda mulai ayat 4 ntah koge Masmur pasal 8. Adi kutare langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si tamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca. Engkai maka ipekena-kenaNdu ia? Tepa Dibata kita ipekena-kenaNa. Lang kita enggo merusur si cedai man banta. Lawes kita ku dukun, sisungkun guru si basu, si ban jimatta, enggo si cedai e. Anakta pe si bere ka. Tapi ijagai Dibata denga kita, aminna lit pe risikona. Engkai maka ipekena-kenaNdu ia? Iperdiateken Dibata kita ibahanNa si begi Injil. IbahanNdu ia teruhen asangken kam ngenca. E maka ningku ndai manusia ganjangenna asa malekat. Enda Alkitab ngenca ngatakenca, si debanna e iagungkenna malekat, pustaka la iagungkenna malekat, si agungken pustaka Dibata, janah Dibata si nepa manusia menam seri ras diriNa. Ayat 7, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. Kam mulia, kam mehamat. E maka ula si bere dirinta icedai dosa. Engkai maka Yesus reh ku doni? Guna ngkelengi kita manusia si meherga. Enda kuban turi-turin. Lit kalak babana dolar sada raga. Dolar. Raga 100 dolar sada lembar. Gundari sekali dolar sada? 14.000. 14.000. Adi 100 dolar, sekali senna? 1.400. Sada juta berapa? Sada juta empat ratus. Ah, dia nah, iya, aku baca. Lah. Sada juta empat ratus. 1.000 piga nolna? Telu tah dua? Oh, piga lah nolna? Telu nolna. Adina 100 piga nolna? Dua. Telu tambah dua piga? Lima. Adi lima nolna sekai? 100.000. 100 juta. Ah, lima nolna 100.000 kali 14. Hah? 1.400.000. Kenapa ge, Ari? 1.400.000. Enggo pas e? Iya. Adi lit jenda kalak babana dolar sada raga. Misalna, amburkenna ku parik ah. Enggo kubang-kubang. Ise perlu buat nina. Buat duta lang. Ari enggo kubang-kubang parik tiga panah ah. Cina maci kai di bece. Buatndu ah. Adi la buatndu kuborong. Engkai maka buatndu? Ari enggo kubang-kubang. Oh, merim kam kubang ema, ema kan. Ini temanku, mbarenda dagang nina gua ningku. Tangtangna aku terus karet ah, bau banget. Kundari, kuanggap bau karet ah, kuanggap bau dolar nih. Bau karet mah la sedap mah. Tapi adi inget dolar, asal anggehna bau karet, anggehna bau dolar, anggehna bau dolar. Kai maka bage? Dolar. Amburken bas kubang, dolar. Telu gia meterakap, la kan meterakap. Ilit lima nari bas e denga dak nina, jamahndu denga. Dakndu limana gua. 5 kali 1.400.000 sekali. 6 juta. Oh, emang kam tiga panah HP. Kira kam tukuhi kalak, gua kam dulu. Merat Bandung kirasa. Endam kam rasa aku enggo pe erkubang-kubang, la urak nilaindu. Enda kataken man temanndu ya, kubang-kubang pe kita la pe urak nilai anak ninta sada dua ya. Saja uga banang tangi kubangna me gundari. Adi dolar ndai, siramndu ma, kam uga banang tangi kubangndu. Sioge sidungi khotbah enda. Jesaya pasal 1 ayat 10. Saya sindesken man ibu. Jesaya pasal 1 ayat 10. Enggo sida, enda suratkenlah rumahndu. Suratken e, tempelken. Sioge Jesaya 1 ayat 10, sada dua ayat. Tole nina Tuhan, marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidit kam maka bersih bagi salju. Aminna gia ipiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengkuang, mehuli kam. Ue, meherga kam i adep-adepen Dibata. Ula kal sia-siakenndu geluhndu, ula banndu geluhndu la erguna. E maka aminna pe enggo kam erdosa, Tuhan Yesus reh, amburkenNa darehNa kayu persilang. DarehNa ndai me si banci mbersihken kam i bas kubang-kubang dosandu, Iperidina kam alu darehNa jadi bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam mbentar bagi kapas. Inget, kam manusia si tepa Dibata. Seri ras tempas Dibata, menam seri ras diriNa. IjadikenNa kam runggu Ia lebe. IjadikenNa kam bas abu taneh nari janah bereNa pertendin. Lit perukurenndu, lit sura-surandu, lit perasaanndu, emosindu. Tapi kerinana enda enggo icedai dosa. E maka lanai atendu malem nggeluh, lanai ermulia geluhndu lebe-lebe Dibata, lanai kapndu lit ertina geluhndu. Tapi dareh Tuhanta Yesus, si mambur i kayu persilang enda me, si mengembalikenca, si memulihkenca, si njadikenca mulihken kita jadi tinepa si mbaru, jadi bagi sura-sura Dibata. Hargai geluhndu asa kai pe, ula tukarken geluhndu alu kesenangen doni enda, ula tukarken geluhndu ras gana-gana, ula tukarken geluhndu ras duit, ula tukarken geluhndu ras diberu, dilaki si la ertanggung jawab. Jagai kulandu, jagai pertendinndu. Adi enggo kam erdosa, reh kam ku Kristus. Mindo kam gelah ibersihkenNa kulandu, enda me pustaka. Kulandu, pertendinndu ibersihkenNa alu darehNa. Janah ipulahiNa kam bas kuasa si gelap nari. I jenda me kam datndu mulihken erti geluhndu. Khotbah enda langa dung. Mungkin sekali ntah dua kali pertemuan nari. Tapi wari Minggu enda, ergai dirindu lebih asa kai pe, asa ise pe. Meherga kam i lebe-lebe Dibata, seh maka AnakNa si Tonggal iutusNa khusus mate nggancihken kam, gelah banci kam mulihken ku sura-sura Dibata, i je datndu kemalemen ate nggeluh. Enda khotbahta minggu enda, siterusken minggu si reh, siendesken man ibu, ia mabasa bas lagu ras perban pertoton. Sipuji Tuhanta arah lagunta nomor 123. Kau berharga di mataku, mulia dalam pandanganku, kau berharga di mataku, aku yang mengasihimu. Kudengken lagu sekali ya, mungkin langa kerina kita ngeteksa. 123. Kau berharga di mataku, mulia dalam pandanganku. Kau berharga di mataku, aku yang mengasihimu. Kau kupanggil, kau kubentuk, kujadikan milik kesayanganku. Kau kupanggil, kau kuciptakan untuk kemuliaanku. Siendeken ras-ras, sada, dua, ya. Kau berharga di mataku, mulia dalam pandanganku. Kau berharga di mataku, aku yang mengasihimu. nari ya. Lagi terus. Kau berharga di mataku. Pas dengetan ke nusu. Pas. Enggo reh turunna, Cat. Turunna. Kau berharga. Sendeken dua. Ya. Kau berharga di mataku. Mulia dalam pandanganku. Kau berharga di mataku. Aku yang mengasihimu. Kau kupanggil, kau kubutuh, kujadikan milik kesayanganku. Kau kupanggil, kau kuciptakan untuk kemuliaanku. Bapa kami si ni Surga, e me si nepa kami, si njadiken kami manusia, si segambar ras serupa ras Tuhan Dibata Pencipta kami. Bujur ikataken kami man bandu, itepandu kami, iberekenndu kesah kegeluhen man kami. Si erbahanca la seri kami ras tinepa si debanna. Bujur Tuhan kami Yesus, la terjeng Kam pencipta kami, tapi Kam reh i Surga nari guna jadi penebus man kami, gelah kami si enggo ndabuh ku bas dosa ndai banci mulihken ersada ras Dibata kami, e me si njadiken kami. Enggo ceda geluh kami ibakani dosa, tapi reh Kam, gelahna banci biak Dibata ndai ngulihken lit i bas kami. Tuhan Yesus, ieteh kami uga mehergana kami i lebe-lebendu. Kam si njadiken kami, si mbentuk kami i bas pertin orang tua kami sada persada. Tuhu-tuhu meherga kami. Kami me wakilndu i bas doni enda, guna banci jadi ngerajai doni enda, ngkuasai doni enda, sebab guna e me kami itepandu. Isembah kami Kam, Dibata kami, Dibata si mulia, Dibata si engkelengi kami. Bicara uga pe kegeluhen kami sada persada banci isyukuri kami, uga kami iberekenndu ku bas doni enda, maka kami me tinepandu si ikelengindu. Bicara uga pe enggo cedana geluh kami ibakani dosa, tapi erkiteken keleng atendu kami, kami me si mehergana, kami me si lit i bas pusuhndu. E maka idilondu kami i bas keberdosan kami, gelahna banci ibersihkenndu kami, iperidindu kami, gelahna banci kami mbentar bagi kapas. Bujur ikataken kami man bandu, ijadikenndu kami diberu ras dilaki, di luar si enggo rehna i bas setan nari. Janah ajari kami guna menghargai, guna ngaloken kai kami itepandu, gelah ialoken kami, idalani kami, isyukuri kami, adi diberu kami itepandu, ialoken kami e, janah adi dilaki kami itepandu, ialoken kami e, igeluhken kami geluh kami sue ras ketetapenndu. Bujur Bapa kami si ni Surga, i bas belinna lias atendu man kami. Ipuji kami Kam, Dibata pencipta kami, Dibata penebus kami. Tuhan Yesus, ertoto kami man bandu, gelah setiap kami si berekenndu reh ku bas ingan enda. Adi enggo begi kami perkatanndu, Kam Tuhan Dibata si engkelengi kami. Kam Tuhan Dibata si mbereken penebus man kami, gelah banci dat kami pengalemi dosa si rehna i bas Kam nari. Gelah banci dat kami kemalemen ate sanga kami nggeluh i Surga. Banci dat kami kegeluhen si rasa lalap, e me kegeluhen i Surga. Sebabna ku je me kami atendu, sebab i bas sada waktu la banci lang itadingken kami doni enda, gelahna banci ngulihken kami ersada ras Dibata si nepa kami, e me nggeluh i Surga. Tambahkenlah kepentaren kami, kepentaren si rehna i Surga nari, gelah idarami kami kemalemen ate si lit i bas Tuhan Yesus, la lit kemalemen ate si lit i bas doni enda, gelah pusuh kami banci la lit penipu, banci adi enggo teh kami, kami kalak perdosa, la ibuniken kami, tapi banci iakuken kami, ertobat kami, ikutken kami Kam Yesus Tuhan kami. Bujur i bas wari enda, enggo ipasu-pasundu kami. Banci begi kami perkatanndu. Bujur pe guna teman-teman si megiken katandu arah Facebook, pasu-pasu ia, temani ia sada persada. Bage pe, adi mulih kami kentisik nari i bas ingan enda nari, taruhken kami ku bas rumah kami sada persada. Pasu-pasu pe kami i bas dahin kami sekalak-sekalak. Tegu-tegu kami erdalan ras Kam, gelahna banci reh warina, reh serina nin kami ras Tuhan kami ndai, sebab enggo kami ijadikenndu jadi sikerajangenndu. Bujur Bapa kami si di Surga, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Bapa, terima kasih si mbeken. Bapa.